cuak sabana boleh nan baure sabana tunggal. Alim ulama jo tu angku cadia pandai pagaran kokoh du balang jo panglimo manti pegawai adat nan mudo arik budiman di dalam imbauan ambo juo. Saujui sambah nan jo simpoh sabari pungkanan piawai narat jo lurih main daun indak basibak jo basisiah indak bahinggo jo babatih di lingkung salam kasadonya. Ujuinya sambah nan taunjuaknya to tawala ka ukuran tabayang barih jo balabih bana ba andai kato bida. Dek curing barih dahulu de andai pusako lamu ko manyang dengan tumbuh manimbang dengan ado tumbuh serupo iko kini. Limbago adat nan bapakai pusako usang saja dahulu kokoh bapaci arek taguh di dalam ganggaman basamu kita menjunjung. Suluh bendang baca mintaruh baca hayo ke alam lebar di Minangkabau tampek tumbuh. Nan pak bunyi gurindam adai. Apalah baju orang kinari bajulah sudah dari balai. Apalah rajo di nagari alu aja patut kita pakai. Awa dipaneh nan barasa tentu di hujan nan bapuhun. Awa di langkah nan salangkah awa di tato nan sapatah. Langkah selangkah jadi panjang kato sapatah jadi banyak. Maka turunlah dalia mengatakan alah bunyi dalianya. Kullu baladi kiamuhu bil hadatin asli azim. Tiuk nagari bapaga jo adat nan kawi syarato syarat nan lazim. Lai babab, lai bapasal, lai basurah, lai barajahi. Kok baselisih sepanjang syarat caliak ke ayat ke hadisnya. Kok baselisih sepanjang adat caliak kabarih balabihnya. Lah nyatu pinangan batanti lah jalih sirih nan bagagang. Lah nyatu pusako nan mananti lah tarang adat nan mendatang. Dan dikatakan pusako nan mananti Sultan basa mojo diniak mamak basa ratu jo ibu bapu. Nan dikatakan adat nan mendatang. Ko malah tatangguh di tengah rumah basar tu kawanan samugadang. Ko dicali alah barupo dimakan lah bapariso lah basuluh matori lah bagalanggang mata orang banyak. Ko duduk alah seedaran ko tagak lah sepematang. Maka babunyilah hadis Melayu. Anau di Kapalokoto sebuah diambil kalantai lebih nyokat yang sasa. Sari janji kamilah tibu maanta semarakulai di anta joninya mama. Nyatulah sungguh nan itu. Secara ugamulah semua kita ikut komalah sudah ijab jo kabu lah sunyi jo paraduan. Jika diadek limbago nan bapakai lah bapakai kan japu ijo anta panggil jo imbau jauh dakik tanunyo kita orang basatu. Mukminlah sesuai di dalam paham yakin baurik di dalam diri ama ilmu banyak tokan. Bari balabeh cepak jo gantang suri tuladan kapusaku kokoh ikatan budi baik sangkui akan tinggi galian dalam ketuhan saja kita pulangkan. Salayang tutu ulang balik sadaga merentak naknya sampailah hilang pangana ketujuan maklumlah saja diri ambo sekaliku baru mencubo. Kok basuh salah jo jangga rila jo maaf ambo minta. Di talagonan janiah dinan tanang pincuran iliran buluh ayah membawa saja diri. Kok licin jalan di penggeng tatulah sulit kabababan mungkin kejatuh dinan data hanya pengenalan tasimpan. Biana ambo cubo juo menampuh jalanan paliku. Kok sasik di jalanan basimpang tando ndak biasa ambo tampuh. Kok barik baban di bau tentu berhenti di masa sampai. Niatku lai sah-sahnya tak ragu diri mengucapkan hanya kok lupa pengajaran tetulah sulit mencurahkan. Kok tak luruh lilikan kacang ampo tando balipik di dalam putih mungkin ku bengu kurang kambang. Kok dek sultan lai baling kurang gadangnya nyatu tempe tumbuhnya kokohnya lai baurek tunggang. Kok diambo cuai di penggeng nan baurek di tapi ayah lepai di bok buyah lalu jelo di bok karang pas dia mungkin kehanit di nan tanam. Baatonya lai elok balaya cando katapi nak jaleh pulau dataran. Nak sah tarang kayu dirimbu nak jaleh melili aka dari tunggu lapeh kapucua. Kok lurih tali jalinan sucilah rasu di dalam paham. Kok lunga tali jalinan cuelah rasu di dalam bayang. Rindu tak cukup oleh suto nyatu di tanun benang syai. Karena lah sah japik juanta telah taklah rasu ditampik di tanjung urai tabiang. Nama jadi pinta di pintu di kami aduk katuhan nan kuaso. Jika di anak perempuan ni. Pandainya merelu sulam suto pandai menjahit menerawang keganti ukia kain sudah. Jika dia nak si laki-laki, ko elok rata tangannya ke pembangkit batang teranam papuih maludikan yang kapanyapuih gadena lamu. Ko elok rata lidahnya, kuswi membawa menyelesai karuh membawa mempajari. Tapi sultan, cie nan mengemang nama Rasulullah. Ko lah semusim dua musim sampai bilangan musiman panjang. Tanaman ko indak berbuah usah kami sultan sasakan. Niatku lai karena elok tagare Tuhan yang menentukan. Limbanan daripada itu
Adatlah samu kita pakai limbagulah samu kita tuang alulah samu kita turut jalanlah samu kita tempuh. Ada dia anak laki-laki anak itu anak saat anak ansul gadang dia teh baluka kacik degih bapak manamu gadang degih mama bagala. Kacik degih bapak manamu ya jis gadang degih mama bagala basa. Kok kala nak minta diimbaukan di labuhan golong nak dilewakan di pasaran rami. Tapi sungguh samantang pun baik itu. Jian mengamang nama rusuh tantangan anak kemanakan kami ialah orang Sumanuri Sultan. Kok gadangnya tabuk dek batang, tingginya tabuk dek pucuk, panjangnya tabuk dek ruweh. Dan bak manitik nyiro pinang entah baraya entah tidur dan bak alu patah tertipu musim pabilu kabatarut. Kok hidupnya bak umpamu padi selibu awak tumbuh musim talampau orang yang tinggi kedicintu urek tergantung di jarami. Kalaui sekali balun kadare iku baru mencubuh. Tapi sungguh sementang pun baik itu. Dan umpamu orang balai sutanlah nyatu nan kodohnya inilah duduk di kamudi. Dan kemambawa dagang nan baru tibo tunjuk enyo caro balai ajai caro dilawi. Nyatukan diriak nan mahampih nak jan tawanam dinan dalam. Nyatukan di karang nan menungguk nak jan tasakik dinandangka. Kunjuk minta ditarimu iyo di dalam telapak tangan basamu jeninya mama. Sekian bana bantah sampai bagi Stan marah. Lah sampai tuan Sekirwalah Stamara. ayo maju tuan. Yolai. Akan tetapi dahulu kunci membapacik kureta mendaki kandang ampek tampak nan dari pendakian. Dahulu kato batarati kemudian kato basi capek jo kembali ke tuan. Lalu adu Tamara. Laluan kato tuan namanya kini apalah penitahan tuan nan talimpah tak curah ke hadapan ambo kotak sasek ambo menyimak kotak sebelah ambo mengaji. Kalau masuk dahulu samusim masuk saisuk kait bakait lotan sago tabang kalangit tabarito datuh ke bumi jadi kabat banamu kabat tambu alam. Badi kabat tambu alam namanya kini tak kalau masuk dahulu samusim masuk saisuk ketika langit basentak kateh wakatu bumi mantap turun. Alun basentak lubuk alung alun basasak sungai rimbang alun basunua kurai tadi. Dimasuk ketika itu Nabi Adam awal pertama Nabi Nuh Rasul ketiga mulut terjadi tanah bumi. Tahan tak kati yang aras dahiran nateh kursi batagua dengan podi bapak mato intan biduri. Baraleh jokain suto banamu ainul banat tanunan anak bidodari dalam saruku di jauh kampeh. Mengkota kambanglah kepayong diombang-ombang tado alamai bersukuati kawin dia anak raja ruhun. Di atas takah di Allah Ta'ala kayu sungguh dapatlah anak tiga orang. Pertama Maharaja Alim dan turun ke Bernojo ruhun ketiga Maharaja Dipang dan turun ke Bernojino cukup ketiga Sultan Maharaja Irajo dan turun ke Pulau Mengangko. Menurut cerita Tambu Alam, pihak di badan diri Sultan Maharaja Irajo terniat dalam hati tercipta dalam kira-kira balaya lainnya masa itu dia teh dandang dan sarbuah. Cukup jejati bilang pandai ikut pulau putih Indoriati. Dek lamo dandang balaya di dalam lawi baharullah tapaklah api terkijok-kijok etan di puncak Langgapuri gunung suatu masa itu. Biopari cati bilang pandai ditujukan dandang kasinan waktu dituju cayolah hilang kato putih runjangan tadampa dandang sekutiko ado patetah petitinyo. Di mano disalai palito di balik telong batali di mano asal nenek itu iyo di puncak gunung Marapi. Sirawi bari bahulu biasah mangkoba mato lautan sajo dahulunya kinilah ada pulau Paco. Sinan sirangkak dan wadangkang dakik buayo putih daguak di bawah batu ombak putih di bukit patah 9 banamu bukit seguntang-guntang. Sinan bintuak dan barayun dakik labuan Sitimbago di bawah batu ombak putih. Di alam bertambah banyak manusia bertambah kambang maka dipabuilah sawah jeladang sawah laweh tetap banyak makanan orang 3 luak. Tentu dek kemanakan menjadi banyak dicusun adek di karang undang dipakukan ke tiang panjang. Badi dak ini kod cukek galah mai di rajo si tabah di balik pakan kok salah terbaik lambo kok bana semua diamalkan. Ayo mana tuan? Iya Ustaz marah. Apalah pernikahan tuan antara kawat dapan dari ambo namanya tu kini nan salidik gunung Marapi salingka gunung Singgalang sampai sialang walatak basi durian di takut rajo. Iya mana? Kato dua nan bacari 20 wajah nan dikandungnya. Pertama syarat nama ngato, kedua ada nama makai. Tu kato. Jadi syarat nan mangato namanya tu kini tu malah basullah kamatuari lah pegalanggang maturang banyak lah samu kitu anta beliau kasurau nan bagong satu lapih di alam hijab kabua tiba di dunia nikah kawin
lah sah dihukum aku kali. Iyo bana. Dipilang pulo dia dek nama pakai namanya kini. Cancang kan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ko adat Allah sabatu intan ke bawah tak kasih bulan. Cara Allah kau duduklah katihnya kamu gantan. Saukua hukum sesuai sadundun adat jua kamu adat kau isyarat lah lazim undang menurut di balakang. Tu bana. Ini buat kabeh dapat nikah babuhua mati ijab kabul babuhua sentak je bagian katangga rasa tak mungkin entah ke Allah menggerakkan. Kok tibo tapong desadah ambiak sakabek sirah pinang. Kok tibo asong pitanah ambiak parakek kasih sayang. Adok kadiri marah pulai dek karena pulai bapakek nayak meninggalkan lueh di buku. Manusia bapakek turun meninggalkan adat je pusako. Dan bak pituah dinang tuwo langkah hampek silik kubangu silik debalang parit paga. Ketek dibari ayah ibu banamu lah kadang dibari mama gala. Iyo lah. Masuk ketek dia kia ibu ayah banamu tu mah lah basuduhnya ke matuari ganggamnya matu orang banyak. Tibolah tini deklah jadi orang gadang tibolah mamak membari gala. Sapu tangan bahasa diampek salusin do bali halai sulaman gadih rang maninjau. Kok tibo sudi do siasik siapo gara malapulai basa gala beliau. Iyo bana. Minta diimbaukan di labuan Nanggolong di pasaran rami di semua tapian mandi di surau di rumah Allah naknya talewa di nagari. Adapun kemudian daripada itu maliek lurih batu tujuan memandang adai baju galo. Lurihnya makanan tiliak bantuak dimakan siku-siku. Bungka ganok mana nasah hukum adia manahan bandiang kato bana manahan liek badamu dapuk juanta basampi arak diriang. Arak idang sepanjang jalan dompak-dompai sepanjang labuh. Agung talempong jadi rabak corak di sore jadi bungo. Salatui badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampung nangko kini lah duduk atas rumah duduk di luang rumah gadang di lingkar lingit di mamak seratu kurang dan banyak. Bahagian kini tubuh pituah dari tuan namanya di kawakeh kami silang nambah pangka karajo nambah pokok. Adok kadiri marah pulai. Adok kadiri marah pulai namanya kok bau mua kan ya setahun jaguang badarah setempuk pinang mengaji saya sekolah tangguang tu limu berkurang-kurang. Datolah ibarat padi salibuh awak tumbuh musim terlampau lek bergantung kajurami rakyang nanti di kadihadang tampan kadadi bunga dulu. Namun paminto memakan duang. Nyampang kok tumbuh di balai adat jadi adat bijau bayak lah hendaknya ketungkik pemilih jalan bakari pemaga adat dalam adat pada adat pulau. Nyampang kok elok ratak lidah baliau kusui baulah menyelasai karuh baulah mempadanya. Nyampang kok elok ratak tangan baliau kurang baulah kepanukuk singkik baulah kepabilai. Lawan bayo di batido. Laksang lembang daripada itu kok ia putih kapeh sejak kabadang putih hati bakadaan dan keadaan kini nangko. Nang kato wajib bajawek, nang gayong wajib basambut. Kan sina lalunya tuan. Tu bana sama. Aimannya tuan. Iyo lai. Rupanya nasa panjang penitahan tuan nanta-anta kabak dan diri ambo. Luruhnya lah bak lantang tadi datang lantai papan. Manih nan lah bak tangguli lama berasa santan. Tapi samantang pun baik tu tuan nanadok kabadan diri ambo ialah sepantun tukang sempit. Dicari arinan bayak dipilih kutiko elok. Kini dia lah datang arinan bayak dia lah tiba kutiko elok lalu berjalan menuju hutan iyo karimbonan setempat. Iyo lah. Saat tiba di rimbo rayo baca lihat suuk jukida mengong ilia jumudiak tampaklah si burung nuri inggok di kayu nan sebatang. Sedang mengirai-ngirai sayuk sedang malapeh-lapeh payah. Lalu dia biak sumpitan gadiang serta damak nan baik puah disumpik burung ateh dahan. Setibo damak dia teh bagalik-galik jemungu kambang babentan-bentan jubuah danun. Maka samantara bulang nak katangan diwalakkan kato samantara menanti tuan satu tikoli ke dalam bana nambai tuli ke pusako nambak kiannya nak berpembarian tuan tentang nantun. Lah sampai Ustaz marah. Sakirwalah. Iyo mah beliau Ustaz marah. Ambo. Alu berturut jalan batampuh suri banang teladan kain cupak panuh pusakut tatap gantanglah duduk jeenggeran menurut cupak nan jo gantang rila jo maaf ambo minta juga na sultan ambo jalan Pada Allah. di kebenaran sultan nang katangah nan taunjuk kapado ambo di dalam wakat tuiko kini sambah tatumpah balim bagulah nyatu batampuh adek dek tawih pandangan mato pidoman lah tibu dengan nentara. Lukisan agaklah jauh kayu bau kualah bakabong aluran batang lah batiti dia mulah tentu alamatnya. Dan bapak patah kato adat patitih cupak nan jo gantang cewang jurupu bamuka suik malan tiang mahadang tampuk tentu kebuah alamatnya. Sabab karena dek baitu batenggang sultan pado adat sabab paken dek pangulu ndak dapet dia bo melakkan sifat dia bo membanakan pulang maklum bekes tanara. Ialah sampai tuan. Sekiralah tanara.
Rupanya nan sepanjang panitan tuan nan tanta ke badan diri ambo. Jekok didangakan yolah bayak bunyi kalau dipandang larancak lupo. Munta bak sawah nan sapidang bonih bak padi nan setangkai. Tapi tuan, lupo telah masak padi rang singkarak, masak sarukun 3 tangkai dalam setangkai dan adonan nampo. Kabek sabalik buah sentah kokok tadapek urang mungkai rasio buah di dan punyo mai limu itu katakan dia. Yuma balik Ustaz marah. Lain Lalu dengan caku rasunya di kebenaran nambu nan tanta bakih Ustaz marah di sultan kamambo kato jubayu nak dapet dia bawa melakan sifat dia bawa membenarkan bawalah kato jubayu dalam adat bawa nanti Ustaz marah. Insyaallah ambo pelalu tuan. Palalu Ustaz marah.